Haimena ze ibe tingchua zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai keramkeu zi 25 tingkum kum 2024 kedei mai tingchua gu kedeirei ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Misleading advertising lam gene Ramdev Baba benai Patanjali du Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court gene hesam rambe luage reheu peli hungbe lam gene du IMA me du ze question tew ze neu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Supreme Courtbe ne sa ze allopathy doctorme ramme mâ du reheu nang sua makbe reheuki ge kanrame ramme du rau lu ze pei pei lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne Indian Medical Associationme du du hekuâ chibe gene ngiam gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze misleading advertising lam gene Ramdev Baba benai Patanjali companyme ne penai mau kiebe ze newspaper kecham kechambe ge 67 newspaper ge ze raw gai de lei ze sa lei. Kane leuse du newspaper 67 ge rawkeu gaibe ge ze mâmiki ge kecheîne ge raw gai lu ze kai gaibe be ziegene Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki ne namai keramkeu hezi 30 riâ kechangbe ge penai mau ze kichu dai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane chige newspaper 67 ge raw gaibe zane chei kesang zai ziemmename ramme kia ra hangge du microscope tu ze teitatew ra hangge nangbe riâ ze hesamki kecheibe gene raw gai de lei ze sa lei. Chibe ziegene penai mau kichu dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge West Bengal State ge Ram Navami hengi kangiebe ge kakeleube patpe gu seat ge ze naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting mai dezaine chige voting ze bam mak ku lei ze Calcutta High Courtme ne sa de lei. Zai Calcutta High Courtme ne Election Commission of Indiame du du chige voting tu rabe peting naimikpui ze tei helei gai ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane chige kakeleube pat dai ra hangge kangiembe ziegene lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal benai BRS party leader K Kavita du ze hezie 14 ne gu remand ge lang gai kakedai de lei ze sa lei. Chibe ziegene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu pakenabe set voting mai ge du pa hela pat lak ku re lei ze sa lei. Dai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du hela lupat ra benai lupat mak rabe lam ge pa kakedaibe keu kepeikeu hezie 7 mai dezaine court gene zai hetu rambe ki dilangbe ki gene hetu zai hesam ze ram gu lei ze sa lei. Zai chirumak ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal chunage pa hang i mak ze bambe ziegene Tihar Jail kebang ki gene insulin reheu ze du pei gai de lei ze sa lei. Pelam zane pe gu sugar level ze chunage 217 chang dibe ziegene insulin pei gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge top university zai sipai zai IT zai railway ge mpuimime du tei ntua gai rabe gu planning ge chunage Modi governmentme tâtew ze lamui lei ze sa de lei. Dating apps teime leine mâ nting mi ra de lei. Pelam zane dating apps teime gu personal data ze du hega dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge international reportme ne sa ze 25% sone du kieme gu metadata gene penui gu personal data ze lu lu lei ze cheu ze ningnui gu ngkau kau mei petâu nangbe zai nang makpe ramme penui taige lapena ne bam di di de lei ze sa lei. Chibe ziegene dating apps teime leine tei nting ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Meerut ge Baspa candidate Mayawati kacheube pui ne sa ze, mau mak ketew ze penui gu governmentme ne ndui zai ngamwang lei, dezai nane Uttar Pradesh ge ze West Uttar Pradesh tu ze state chambe pei gu lei ze Mayawati kacheube pui ne sa de lei. North East Nagaland State ge du district serukme hero lu ze state kechambe pungpat rabe hanggene chunage centre governmentme du kie ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze chibe district seruk ge ze tat tibe keu keu na gene du mâ du school ta du tew mak zai chirumak ze government ta ramme du tew ta di ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirumak ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu keraibe set voting keramkeu hezie 19 mai ge bambe ge du chige mina lak medai sone du kieme ne vote ze tuâ mak zai chige bahiskar, boycott ze tew de lei. Pelam zane penui ne kie zai penui ne lunei ze bambe ze peipen chi makbe ziegene mi du chige vote tuâ ra hangge wang mak ze Election Commissionme bau kunta kaksekui riagumbe penui ze kuku ze kulak ti ta de lei ze sa lei. Bihar State ge pakenabe set Lok Sabha election gu voting bambe ziegene Indiaram kedei gu border benai Nepal kedei gu border du ze seal tew gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chige border seal tewbe runne mak ze border gene meter 500 riagumbe dukan zai ngkau kumi mâ mero zuabe ki ramme du du lat mak ra hangge rang nchi gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge ngkime nai Kukime kakge kakeleube pat dai ze firing tew de lei ze sa lei. Kane leuse du chige firing tewbe ge chuna rei kachangbe ziemmena kahezambe zai ziemmena penui keringbe ngga gaibe ngkane seuwang mak lei. Kane leuse du North East Manipur State ge tat tibe tingkum kum 2023 kepeikeu hezie 3 mai gene keleu chu ze chuna rei kachangbe du kakeleube ze saukeu mak ze lamui re lei. Zai chige kakeleube ze pendua ze lamui rei de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State ge bus accident tewbe gene mina hangmedaime penui keringbe je ga gai di zai mina hang36me kahezam de lei ze sa lei. Zai chibe bus ge ze mina hanghedaime du pung lu ze patbe gene truck ze gi kahedau de lei ze sa lei. Zai aibe bus accident tewbe zene Lucknow Agra Express National Highway gene accident tew de lei ze sa de lei. Wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum dezaine Indiaram kedeime du S-400 missile ze Russia kedeime tai gene ngau gu lei ze sa lei. Zai chirumak ze Indiaram kedeime ne ndamai ge du ballistic missile du ze launch tew heda gai ze success ze kengambe ngau de lei ze sa de lei. Zai chunage Indiaram kedei gu sipai armyme ran ze chibi chibi ze lamui lei ze sa lei. Namai keramkeu hezie 25 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu I Ahuingkuame ne paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bam ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.